Hey, I'm Richard Eisenbeis, and I work for Kotaku.com, and I am playing through Tokitowa on the PlayStation 3. It is being called by the developers an HD animation RPG. I'm about 20 hours into the game at this point. No, 17 hours into the game at this point. So please feel free to join and tell me what you think. If you have any questions or comments, just put them in the chat box, and I'll be happy to answer. Thank you.
よろしくね。
Oh, geez. I beat the big dragon boss. I'm at the end of the second time loop. The second time travel back. I just have some side quests I want to do. I want to finish up all the side quests before I go, and I think I only have, like, two left, right? I got this one and two others, right? Yeah. I've got that one, I just got this one, and then this one here. Oh! Well, I'll be darned, that's not... I guess I found the... I killed the last one right there. That Reaper right there was the third one I needed to kill. Oh, that's great. I really didn't want to have to go back into that damn forest if I didn't have to. I have yet to figure out what exactly I do during battle to make them like me. I think it's I don't take a lot of damage. Maybe? I don't know, but I can't seem to get a break. I always seem to get the like points with Toki, and I can't get them with anything when I'm doing Tola.
Actually, this is the best EXP I've found so far in the game. Jeez. Already half a level with Toki, and she just got here like 5 minutes ago. But if you missed watching the Hell's Forest, Himamaru, you should go back and watch that. I was... Like, having to learn the pattern of those vampires is insane. Because, of course, those bastards steal life with every hit they give you, so... System? That counts, right? Easy access to Japanese games and anime and dramas. Language practice. I think that's all I got. Gonna cut out for about 3 or 4 seconds here, sorry. And then this one. Okay, no, this should be pretty good. Changed my mind. I'm going to
switch back to Towa. So I'm going to do one more fight up here. Any time now. Cultural differences? Oh man. Let's see, what's my favorite one? My favorite one is probably the, motorcycles. They're allowed to drive in the shoulder. So you'll just be driving on the road and then squeezed in the tiny little shoulder will be all these mopeds and motorcycles just driving crazy dangerous as hell. It really is. It's some crazy crap. Towa is back. Back again. Towa is back. Another one that I really love is little kids. When they're at school, they have to clean the school every day. So there's no janitors at, like, a school. Instead, like, if you walk by after lunch or sometimes after school, you'll see, you know, 200-300 children cutting grass or clipping trees or emptying trash or scrubbing floors. That kind of shocked me at first. I was like, oh man, child labor? What? No? No? Nobody objects? Actually, the majority of places don't have janitors here. It's up to the normal people to, or, you know, the normal employees to clean every day. I think this might be the last one. My last side quest to turn in. Oh, yep, there we go. Trophy, all three month ago side quests complete. No, that's funny though. I've never even bothered to look at the trophy list. See, now I gotta know, right?
Lots of hidden trophies. Game on normal. Yeah, try every kind of bento, but that would mean I'd have to get full love with both Toki and Towa to do that. Find all the treasure. Like, all of these are just like master the game. That's really what they all are. Oh, all four kinds of chemistry. How would you even do that? Like, I don't even know how to do that. That's crazy. Maybe if you can, maybe with some of Drake's skills, you can control when he shoots a fireball. If you could control when he shoots a fireball, you'd be able to do it. More than just those two cultural things. Oh yeah, there's thousands. Those ones get me though. Those are the ones that were the biggest ones that I saw when I first came. Now it's just, it's normal. I mean, I've been here almost a third of my life now. Man, she cannot catch a break with that shit. See if it makes a negative difference. It might. Ooh! A new one. Well, by all means, let's try out the new one. Instead of the level 7 pushback, I now have level 16. It is a pushback, right? No, no, it's not a push. It's a confuse hit. Leaves them stunned. No, I like knockback, thank you. Do any of the others have knockback? No. No. None of these will. But here's the dragon skills. I suppose if there's ones that... Like this one here, about attack, it could do something, maybe. I don't know. I'm just confused at getting all the chemistry. Chemistry is the order. You do one magic spell and then another directly after. And, you know, Toki can do... she can do... What is it? Fire and Earth. And Towa can do lightning and then Ice. But I think I have Ice to Fire. Which is if you do Ice and then Drake does Fire. But how would you get from... No, no, I've done fire to whatever comes after fire. So, maybe I'm really close. Maybe I'm just missing one. Maybe I haven't done ice to fire yet. Anyway. Time to reset a time. At least I think. Hold on, quest check. Oh yeah, every quest in the game, that feels good. Yep. そんなこんなでお邪魔になるだなんだと言ってみんなは帰っていった。でもやっぱり引っかかるね。今回も過去へ戻った僕たちが原因になった。僕たちがいなければ霊女は巻物に頼んで契約を白紙にできてたわけで、だとしたら霊女は結婚式を襲わなかった。これってどういうこと？何が起きてるんだろう？考えてもわからぬことだ。それより確かなことは、私たちが。私たちが？
ああ、そうだね。これからは夫婦としてずっと一緒にいられる。嬉しいぞ。僕もだ。とは、現代へ戻ろうか。そうしよう。Is he gonna let me marry Toa this time? That would be freaking awesome. Despite my incredibly low score. 時よ、進みゆけ。結婚式の日へ。ああ、あんたらどんどんラブラブになってますね。でも何かが引っかかる。時間を戻るたび、僕たち自身が襲撃の原因を作っている。今も何かが掛け違ったままのような。何時は健やかなる時も、やめる時も、喜びの時も、僕たちまだ得体の知れないものに巻き込まれているような。何かが起きるならもうすぐね。あ、え、誓います。誓いますか。誓います。では誓いのキスを。今度は何？巻物！いつもと違う。勝手に幸せになんないでよね。メグちゃん！巻物さん、ウェディングプランナーの名にかけて邪魔はさせません。さあ、時間を遡ってください。1ヶ月前のオーロラの日へ。私に「ベッティちゃんかわいいね」という合言葉を言えば話が通じます。はい？いつまでごちゃごちゃ話してんのよ。時よ、舞い戻れ。あの日、あの時へ。オーロラの日やな。ありゃ綺麗やったな。いつまで寝とんのや。一ヶ月前に来たり、り。大丈夫か？ああ。やはりまた襲われたな。しかも今度は巻物だった。ここまで来るとこの先誰が襲ってもおかしくないな。というより襲ってない人の方が少ない気さえする。そうやけになるな。しかも助けてくれたのウェディだよ。日頃とは別人のようだったな。それにしてもあんたらようやりはりますな。また砂時計喋るのか。結婚式っちゃタイムリープ。結婚式っちゃタイムリープ。俺なら特にギブアップやで。私たちも好きでやっているわけではない。適当なことは言うな。そうだよ、砂のくせに。砂のくせに。え？砂のくせに。砂が怒った。俺かて好きで砂やっとるわけやないやで。すみません、調子乗りました。棒読み中の棒読みやないかい。何かめんどくさいぞ。俺はこんな小さな器に収まる器やない。そんななら世界中を自由に吹き去る砂の中の砂なんや。ですよね。それほんま人のことを砂。人じゃないし砂だし。ったく、そんなんやからメビウスの輪ぐるんぐるん回ることになるんやで。メビウスの輪？あるやろ、表と裏がつながっとる八の字みたいなやつ。
辿ってくといつまでもぐるんぐるん回ってまうんや。説明わかりにくい。あのな、砂としちゃ精一杯やっちゅうねん。それにそれに喋りすぎて力が寝たよ。何なのこの砂。時間魔法を学んでいる5歳くらいの頃、時がどこからか拾ってきた。その時からお守りとしてずっと持っている。あ、トワちゃんたち。レディ。合言葉を言わなくてもな。そうだね。あれ、なんだっけ。ウェディさん、あなたは本当に可愛いわ。キスキス。え、キスですか。するんですか。よろしければ、つつがなくいたしましょう。これは思わぬ扉を開く合言葉だったようですね。ドレイク、何をぐつぐつ言っている。え、なあ、また心の声が口に。第一、合言葉が違った。正しい合言葉はウェディちゃん可愛いね、好き好きだっけ。あ、もしかして未来から私を訪ねてきたんですか。そうだ。その合言葉を知っているということは、結婚式が襲われたんですね。ああ、だが未来のウェディが私たちを助けてくれた。私が。本当にありがとう、ウェディ。いえ、そんな、まだ助けていませんし、その時が来たとしても私に助けられるか。そういえばこれがいつも通りのウェディだ。どうすれば。ひとまず家に帰ろう。あ、そうですよね。そうしましょう。ウェディ。大丈夫？は、はい。このウェディが結婚式の時はどうしてあんなに勇ましかったんだろう。In answer to your question, no, that's the hourglass controls your time travel. It always talks to you when you time travel. It's just this time we got a prolonged conversation with it. 結婚式の1ヶ月前か。それにしてもなぜ巻物が襲撃を。Everything's still open. But yeah, I don't know what the item is to control the switch. It's probably in the market. I just haven't picked it up yet. いつも通り弱気なレディと一緒に僕たちは家に帰った。余計な干渉をして歴史を狂わせないよう。レイジョとエンナには時間を遡ってきたことを秘密にしようと思ってたんだけど。お二人は未来から時間を遡ってきたんです。ああ。なんですのそれ。どういうこと。いきなりこうなってしまったので、みんなにこれまでに起きた全てのことを説明した。もちろん巻物に襲われたことも。こうなったらどうすればいいかみんなで考えよう。考える必要なんてありませんわよ。巻物をあっさりぼっくりやっつければいいですわ。だが
巻物に対して何らかの行動を起こしても解決には至らない気がする。問題は巻物ではなく私たちの方にあるのかもしれない。それはどうしてです？私たち結婚式が襲われるたびに時間を遡った。アサシンギルドの連中に襲われた時も、霊女が操られた2度目の襲撃の時もだな。だが時間を遡るとその私たち自身が襲撃のきっかけを作ってしまう。そうなんだよね。まるでメビウスの輪に巻き込まれたようだ。メビウスの輪か。そういえばあの砂が言ってたの。それってこんな感じ？あ、こんないつまでも続く繰り返しに巻き込まれている気がする。確かにですわね。だとしたら私たちは永遠に結婚ができないのかもしれない。そんなことはないよ。必ず打開策はある。ええ、こんなに思い合っているお二人ですものね。ああ、方法はあるはずなんだ。どんな方法？何かあるに違いない。あるはず、なくはないはず。そこの悪なすび、あんたが弱気になってどうするんですの？そんな雑草まであるんだ。まだ僕は雑草道の入り口になったばかりなんだな。そんなことよりメビウスの輪ですわよ。遡っては進むことの繰り返しですね。ああ、もしかして。どうした？さっきトワ言ってたよね。問題は僕たちにあるのかもって。もしかしたらその通りかもしれない。なんですの？はっきりくっきり言っていただきたいですわ。時間を遡ることで僕たちはメビウスの輪のように運命を繰り返してる。うん。ってことは時間魔法そのものにメビウスの輪をたどってしまう原因があるのかも。私の時間魔法に？その可能性はあるかもしれませんわね。ヘクソカズラもたまにはいいこと言うじゃないですの。ヘクソカズラね。また一つ利口になったよ、雑草的に。ねえ、トワは昔から時間魔法を使えたの？いや、素質は王家に伝わるものだが、実際に使い方を教えてくれたのはそうだ。それならおばあ様に伺ってみてはいかがでしょう。そうだよ。ああ、何かわかるかもしれないな。おばあ様なら商店街でよくお買い物をしてらっしゃいますわね。うん、この前リコード様の店でお買い物してた。またあいつか。ひとまずリコードの店に行くしかないかな。あ、今なんて死体って聞こえたけど。ああそうだ、したいんだ。もう耐えられない。はい。とはどうしちゃったの？そんなことを言い出すなんてらしくないよ。らしくない？ああ、分かっている。でも私も時のようにお前としたいんだ、デートを。おう、
なんだデートか。デート？落ち着いてよトア、今はデートなんてしてる場合じゃないだろ。いろいろと騒動もあるわけだしさね。何より僕がこんな姿じゃトアをちゃんとエスコートすることもできないよ。そうだな、すまなかった、急にわがままを言って。あー、なんかシュンとしてるっぽい。なんとかフォローしてあげないと。そうだ、落ち着いたらすぐにデートできるように今のうちにトアが行きたいところを教えてよ。やりたいことでもいいしさ、ほらほら行ってみて。やりたいこと？それはたくさんあるんだが。僕を相手に遠慮することないよ。それじゃあまずは待ち合わせだな。町の噴水の前がいい。一緒に住んでるんだから待ち合わせも何も。そうなんだが、やってみたいんだ。手を振ってお前に駆け寄る私、笑顔でおはようって微笑んでくれるお前。ドアがそうしたいならいいけど。そしてカフェに行こう。一緒にランチを食べるんだ。日の当たるテラス席がいい。真っ白なテーブルクロスに花が飾られているんだ。可愛らしい盛り付けのランチプレート。デザートはリンゴのコンポート。きっととっても美味しいんだろうな。だってお前と食べる食事なんだから。とはってばすっかり自分の世界だ。でも本当に普通のデートがしたいんだな。それも当たり前か。とはと僕にとっては初めてのデートなんだし。なあ、ランチの後はどうする？感激がいいだろうか、それともお買い物か。Catch a show or go shopping. Congeki がいいな。そうか。だったら最近評判の恋愛ものだな。なんでも古代に実際にあった秘伝を元にしているらしい。騎士に扮した男神と相手が神とは知らずに恋に落ちた可憐な少女の物語だが、最後は現代風にハッピーエンドに仕立てていて大評判なんだとか。へえ、とはそういうの詳しいんだ。え、あ、いや、その私の耳に入るほど話題になっているんだ、それだけだ。そうなのかな、僕は聞いたこともなかったけど。でも女の子って劇が好きだよね。やっぱりああいう衣装とか舞台には憧れる？まあそうだな。例えばこんな風に。ああ、愛しの我が騎士よ、あなたはどこにいらっしゃるのでしょう。え、私は共にどこへでも参ります。あなたのある場所が私の居場所なのです。どうか連れて行って。とは？まあ時ならまだしも私には似合わないな。すまん、妙なことをした。うん、素敵だったよ。あとは女優になれちゃうんじゃないかな。え、この騒ぎが収まったらその劇見に行こうね。ああ、楽しみにしている。トアのおばあちゃんか。会うの初めてだな。ああ、結婚式の際に紹介しようと思っていた。私の大切な人だとな。でも商店街でお買い物なんて王室の人にしては珍しいね。そうだな、祖母は王室を離れて暮らしている。庶民的な暮らしがしたいと言ったな。へえ、気が合うといいな。そうだな、でもきっと心配はしなくていい。ねえ、結婚式を襲うのは巻物なんでしょ。だったら結婚式のちょっと前に戻って捕まえちゃえば。あ、言われてみれば。
そういうわけにはいかない。なんで？エンダーはともかく、お前も分かっていなかったとはな。いや、分かってる分かってる。多分なんとなく雰囲気だけは。分かってないんだ。すみません、嘘つきました。単純な話だ。襲撃の前に遡った時点では巻物はまだ悪いことをしていない。ああ、そっか。あんた、未来で悪いことしたから牢獄ぶち込みますわ。なんて言われても困りますわね。それにもし牢屋に入れたら襲撃はなくなりますから、捕まえる原因そのものもなくなってしまいます。だよね。みんな頭いいんだね。一つ疑問がありますわ。どうしてウェディはお二人が時間を遡れることを知っていたんですの？妖精さんから聞いたんです。またまたですわ。本当ですよ。え？まさか妖精とは本当にいるものなのか。いますよ。いつも妖精さんのお話しているじゃないですか。今ここにも妖精さんいますよ。見えませんか？見えない。見ようと思えば見えるんです。じーっと見てみてください。まあやってみようかな。じーじーじーって、そんなの見えるわけないよ。いくら頑張ったって見えないからって見えた。かわいい。本当にいたのか。びっくりですわ。いろいろ情報通の妖精さんなんです。ウェディ、ただの不思議ちゃんじゃなかったんだ。あとドレイクさんが人間の言葉を喋れなかった頃のキーキーっていう鳴き声も。もしかして意味分かってたの？ということは、私がこっそり話していたお風呂がどうのこうの的なことも全て筒抜けに。ものすごい特殊能力やりますね。ところで過去で出会った時の合言葉は何だったんだ？あれはですね、お二人とさっき会う直前に思いついたんです。もしもまた未来のトアちゃんたちが今までみたいに過去へ戻るとしたら、未来からの合言葉があればすぐに状況が分かって便利だろうなって思って。まあそれはそれとして、なんでウェディちゃん可愛いね、好き好きなの？それもただの思いつきです。本当かな？未来の私は本当にお二人を助けたんですか？ああ、もちろん。巻物の攻撃から僕たちを守ってくれたんだ。そんなことができるなんて今は想像がつきません。攻撃があったら誰かの後ろに隠れてしまいそうで。隠れるどころか、僕らのために立ちはだかってくれた感じだったよね。ああ、私ですら引こうと思っていたのにな。私、どうしたらそんな風になれるんでしょう？そのことを心配する必要はない。私たちが戻ってきたからには、自分たちで襲撃の原因を断つつもりだ。はい。
Huh. I just looked up. I wanted to understand the love system. If... 弁当を作ったぞ。共に食べるのが楽しみだな。If Drake uses an attack in battle, certain powers in battle. おばあちゃん、何か知ってるといいね。祖母の知恵袋に期待だな。にしても、またビコードに会うことになるのかな。Fight mini bosses. Wow, that would just up my magic. My time. I'll skip it for now.
No, I think I'm perfectly happy being reunited with you fast. Because boy, does that help dodging. Yeah, normally, like if my speed wasn't so unbelievably high from my item boost or from my equipment boost, I would never have been able to dodge that in time. I would have taken that fireball right to the face. What do you mean, what other websites am I broadcasting on? This is, right now, this is just on Twitch and nothing else. See if the ghosts want anything. Once or twice I've broadcast live on Kotaku, but only for the biggest games. And as much as I'd want Tokitowa to be one of the biggest games, it's not. Oh.
あ、トア。最新のプロポーズを思いついたよ。挨拶的にプロポーズするな。いった、すごい、すごい締め付け感。だが負けないぞ。放課後体育館裏に俺を呼び出し、言って、先輩、先輩のことずっと見てましたって言ってくれないか。ずっと見ていてやろうか。息の根が止まる様を。見ないでいいです、結構です。ドレイク、そいつが今日の昼ご飯だ。いだー、参った、参った。ボス、今はそれどころじゃないわよ。ケーキのクレームが来てるだけに。あ、そうだった。まったく、いつまで待たせるんだい。おばあちゃん。トアじゃないか、久しぶりだね。トアさんのばあちゃんすか。これはこれは、この度は私どものケーキに何か不都合が。不都合どころじゃないよ。食べた瞬間、しんのじいさんに三途の川の向こうから呼ばれたんだ。そういうケーキなのよ。そういう体験ができるっていうのがもはや売りす。冗談じゃないよ、お金返しな。はい、そうだもん。ついでに商店街スタンプいっぱい押してもらうよ。その敵、スタンプパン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 、いいなり。しかし、トアのおばあ様にまで言われるとは。もしかして僕のケーキは本当にまずいんじゃ。今気づいたのかい。正直ショックだ。だがしかし、問題に気づくということは前進のための大きな一歩。前向き。僕、修行に出ます。ジョ、ボス、ワイたちも行くっす。で、本題に入ろうか。あ、おばあちゃんに聞きたいことがある。確かに、そりゃまるでメビウスの輪に捕らえられているようだね。そうなっちゃってることと、トアの時間魔法には何か関係があるんでしょうか。可能性はあるね。過去にもそういう話はあったらしい、うん、時間魔法を使えたある王女は時間軸の中でしょっちゅう迷子になっていたそうだ。私たちもそれと同じような状態にあるのかもしれない。だとしたら、メビウスの輪をたどるように結婚できない運命を繰り返すことになるだろうね。僕たちはどうすれば。その王女はある方法で迷子となった状態を解決したそうだ。それはサムシング4という宝物を身につけたのさ。サムシング4。グレートスピリットって4人の精霊が生む4つの宝さ。運命のループから脱出し、幸せな結婚もできるって代物だ。なら僕たちもそのサムシング4を見つければ。4つ全てを見つけられたら、メビウスの輪から抜け出せるかもしれないね。そのグレートスピリットはどこにいる。天空の4庭園だよ。何者も入ることはできないと言われているが、天空への扉の門番に頼めば、あるいは門番。ああ、マキモナって女が今の門番だ。またやつか。あいつ、いくつ副業してんだ。なんだ、知り合いかい。ああ、ありがとう。まずはマキモナに会ってみる。それがいい。グレートスピリットはなんだかんだ言っても心の真実を見抜く偉大な存在だ。くれぐれも気をつけるんだよ。
That's nice. That is quite nice. That is going in my pocket. ありがとうございました。That's nice. Wow. Gives me back one time magic. You get three time magics for each level. And if you don't use them, like if I become Toki again and I haven't used all three time magics, they're just gone. And then this one gives back all time magics. Turn to world map. A warp back home. I don't know why you'd ever need that. No, nothing to switch me between Toki and Towa, though.今までのパターンだと僕たちが巻物と会うことで巻物が結婚式を襲撃するきっかけを生んでしまう。巻物を刺激しないように気をつけるしかないな。今度こそは僕たちがきっかけを作らないようにしよう。ああ、これ以上お前との結婚を邪魔されたくはない。またカウンセリング的な仕事手伝いたくなったとか？全然違う。頼みがあってきた。頼み？天空の四庭園への扉を開けてほしいんだ。お前が門番だと聞いてな。そうだよ、時給そこそこいいからやってんだ。自給制なんだ。で、なんで天空の四庭園に行きたいわけ？あ、むむ、余計なことを言うとまた襲撃のきっかけになりそうなの。なんなのなんなの、言わないならドア開けない。そこをなんとか。いや、マキモナさん、あなたは最高に素敵な女性だ。それすなわち私たちの申し出をきっと受け入れて。そんなセリフ恥ずかしくないのか？正直全然。で、なんで天空の四庭園に行きたいの？わかった。よう、4人のグレートスピリットに会いたいんだ。なんで？サムシング4という宝をもらうためだ。え？サムシング 4！ あれ本当にあんの？うわ、嫌な予感。幸せな結婚間違いなしっていうお宝でしょ？欲しい！まずい展開、なんとかしないと。マジ私も欲しいんだけど。待て、巻物。え？それ以前に結婚する相手いるのか？
んなにせこせこ働くわけないっしょ。だったら、今度騎士団の仲間を紹介するよ。はあ、そんなんでってマジで。ああ、結婚式とか終わって落ち着いた頃に。ならまあいっか。じゃあとりあえず一つ目の庭園への扉開けてあげる。えい。これで開いたのか。そう、えいっていうだけで扉が開く簡単なお仕事だから。へえ。言っとくけど、一つの扉で貸し一つだから、仕事いつでも手伝ってくれていいからね。まずは第一の庭園だな。グレートスピリットってどんな精霊なんだろう。名前からしてちょっと緊張するな。Level 50. All right, so I'll beat this chapter at about level 50.どこか他の星から来たような。異星人か。違うぞ、わしはオールディ。サムシングオールドを授けるグレート
のスピリットじゃ。やっほーい。やかましいな。なんだこのテンション。そりゃテンションも上がるっちゅうもんだろう。こんなかわゆい娘が来てくれたんだから。やっほーい。早く済まそう。今日はサムシングオールドをいただきたく参上した。いいよ。早く狩る。特に貴重なものでもないのか。ん？でも待つんじゃおうね。女子がサムシング4を欲しがってるってことは、まさか、まさか結婚するの？ああ、僕とね。なんたることや。100年ぶりのときめきじゃったのに。成就することはない。早く鎮火して何人だ。あら、そんなぐさっと人つく。言う通りかもしれんな。変に期待しちゃってから振られたら、わしも気づいちゃうし、帰ってよかったかもしれない。ではサムシングオールドいただけるか。そうは言ってもサムシングオールドは司法、どうぞどうぞという感じで授けることもできない。さっきはあげるって速攻言ってたくせに、タダでくれないの？やろう、あげん。二人は結婚すると言ったな。ああ、婿が結婚相手としてふさわしければサムシングオールドを喜んで。いや、あまり喜ばしくはないので苦々しい感じでひねり出すとしよう。まあくれるならいいけど。この先の随所に看板を立てておいた。そこに書かれたテストに婿が答えながらわしのところまで来るんじゃ。僕がテストに答えるんですか？そうじゃ。テストは全部で5問。わし的に刺さる答えが高得点。I don't know if you heard that, that sigh right there when it was like, oh, I get to take a quiz? Oh, but still my beating heart. But maybe it's not a quiz. Maybe it's an ass-kicking quiz. そうだね。僕が結婚相手にふさわしい。逃げるなら今のうちだぞ。そこだ。当たるか、当たるか。取れるものか、取れるものか。こっちなら当たるか。精霊よ。驚け雷鳴。そこだ。決定。Yeah, I deserve that. 当たるか。そこだ。取れるもの。当たれ。取れるものか。そりゃそりゃ雷の精霊よ。それでも通り過ぎに。まあこんなものだろう。私は心配してるな。おう。Hello, treasure box.
これが最初の質問か。何何？お主の目の前でお嫁さんが倒れています。どうする？ドキドキしつつ人工呼吸という形になりますね。 わし的に正解、20点獲得じゃ。やった。私には人工呼吸しなくていいからな。どうして？そんなの死んだ方がマシだ。え、嫌なの？人工呼吸。いや別に嫌ではない。いや、だな、そうではなくて。嫌なの？僕との人工呼吸。もう知らん。しなくていい。次に行くぞ。しかしオールディ的な正解というのは一般の良識とは異なるのかもしれないな。僕もそう思ってたとこ。煩悩満載な方が正解ってことっぽいな。煩悩満載な人間の方が向こうにふさわしいということか。オールディさん的にはそうなんじゃない？Freaking hate quizzes in games. 1 in 13 too was freaking unbearable in Japanese. It's like, oh, you got one wrong. Too bad. Start over. Yeah!
I just found out about bentos here. Each time they've given me a lunch, it will increase your romance with them. But honestly, I'm not sure who gave me what. I mean, this is obviously Toa's, but I don't know about the other ones. Does it say here? No, it does not. It does not! I cannot afford to risk using one if I don't have a save point. ちゃったことがあるのはどっち？とわとは結局いつキスできるんだろう。その気持ちわかるぞい。わし的に正解20点獲得じゃ。やった。なんだら。今か？私としてはいつでも準備 OK です。やめろ。私の心の準備がまだだ。それに私の理想のキスと違う。ん？トアの理想のキスって。やめろ。次の看板を探すぞ。やっぱり煩悩だな。あのじいさんには煩悩ありな答えが刺さる。次の看板へ行こう。通らせてもらうぞ。 Hello, thing I don't know. やった。本物か。どうだ。やった。一気に詰める。はい、これで終わりだ。はい、これで終わりだ。とどめ。攻撃にしてやる。まあこんなものだろう。合計100点に達しなかったらどうなるんだろう。これで終わりだ。おりゃ。
Ugh, we're getting close. 3問目の看板だな。何何？お風呂にする？婿としては当然ながら私の方を選ばざるを得ないでしょう。いやよね、30点やった。さてお風呂か私か、お主はわしを選んだわけじゃが、どうする？じいさんを選んだわけじゃない。意味がわからん。私とはどういうことだ？わからんのか？うちに帰ってきてまずお風呂に入るか、私にするかってことじゃよ。ストレートな解説。私にするとなった場合、それはもしかしてあんな風に私そのことを。とは？そんなにこっちを見るな。次の看板に行くぞ。しかしどうしようもない問題ばかりだな。確かにこんなんでサムシングオールドをもらえるかどうかが決まるのか。次の看板に行こう。この調子だ。
アップだ。よろしくね。4問目だね。なになに？新婚旅行に行くならどっち？そりゃあ南国のビーチでしょう。じゃあよね。わし的に正解30点。やったー。私も雪山よりビーチの方がいいな。厚木の雪山に対してベーチといえば薄着必須。ベーチを選ぶのは婿として男として当然でしょう。じゃあよね。いいかも水着の新婚旅行。ねえ、ビーチに新婚旅行するときはわしも一緒に行っていいかの？ダメ、絶対ダメ。いよいよ次は最後だね。うん、最後の看板に行こう。当たれ！止まらない！止まらないわ！
私たちの結婚を阻むものに。待たせたな。